için dudak dolgunlaştırıcı deniyoruz. Burada gördüğünüz gibi dudaklara sahip olmuş. Şu an dudağında hiç filtre yok, hiçbir şey yok, ruj da yok. Bakın böyle, bu da böyle. O zaman bunu dönecek mi? Hadi deneyelim. Sadece sürüp 1 dakika bekliyormuşuz. 3, 2, 1 sürüyorum. Hazır, mucizeye hazır mıyız? Estetik yaptıran dudağımız. Wow, bu aynı uhu gibi. Dudağımı bol bol sürüp şuraya ekliyorum. Şimdiden botokslandı. Ve sonuç sizce değişti mi? Yorum yazın. Şimdi ilk başa bakın, bir de sona bakın. Şu an bakın. Bence çok az değişti ama dudak bakın yağı gibi. Bu ne ya? 10 üzerinden 5 veriyorum.